Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Department of Agriculture amay nagpreparar in kaso madagos ang bagyo sa pagtama sa Kabikolan. LGU Naga dakantabay sa magiging kamugtakan kang panahon sa masunod na mga aldaw. Eleksyon sa magiging Sangguniang Kabataan Federation President sa siyudad kang Naga, ginibong ngunya na aldaw. NCF Junior Cubs as in NCF Tigers nakaabante na sa semifinal round Kambukal Season 5. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Maski arayo pa sa kadagaan kan Kabikolan ang pinagbabantayan na raot nin panahon, amay nagpaapod ng meeting si Department of Agriculture Bicol Regional Director Rodel Tornilla para ipreparar ang ahensya asin mga paraoma sa posibleng epekto kaini sa masunod na mga aldaw. Susog ki Miss Love Guarin, spokesperson kan Department of Agriculture Bicol, isinugo man ni Director Tornilla na ihanda ang pag-activate kan Regional Command and Action Center sa Petsa 15 kan presenteng bulan asin magpaluwas nin typhoon advisories para sa mga paraoma. Kabali pa sa abiso kan Department of Agriculture sa mga paraoma na anihon na ang mga tinanom na pwedeng anihon para makinabangan pa. Yes, pinaghahanda niya ang mga probinsya sa tuyang mga Agriculture Program Coordinating Officer na ma-advise sa yung mga farmers, yung mga farmers cooperative na may aanin pa, mag-ani na agad, and ipasiguro ang mga properties, mga machineries, and kasama na yung mga crops and livestock, para dahil kita kanihong bagyong papaabot ta aramtaman pag mga November and December talaga. Typhoon season na yan. Mientras tanto, pinahimutikan ni Department of Agriculture spokesperson na hali sa inda ang naglakop na advisory na subuot may super typhoon na matama sa Kabikolan. Susog ki Miss Love Guarin, solamente ang mga anunsyo hali sa indang official Facebook page ang totoo asin mayo subuot sinda pagkaaram sa naglakop na anunsyo. Nagpaluwas man po din ng advisory si DA Bicol Regional Executive Director Del Tornilla na mayo po kaming ibang source ng legitimate information, advisory or announcement kundi itong sa tuyang Facebook page po ng Department of Agriculture Bicol. Yun lang po yung official source ng impormasyon na pwede pong mag-refer sa tuyang public. Dahil po mag-entertain kan mga nagsisirculate na mga nasa messenger na mga post ang mga messages. Bako po yan hali sa mo and dahil po siya official. Ang satuya pong official lang ay itong nasa pinapaluwas mi po sa Facebook page. Sa pagpapadagos kan mga Bareta, ngunya na hapon nagpaapod man in Zoom meeting si Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte kaibahan ang mga local disaster officials asin mga ahensya kan gobyerno para pagplanuhan ang mga paghahanda in kaso madagos ang pagtama kan bagyo sa Camarines Sur. Kabali sa mga temang pinag-urulayan, iyo ang weather update, tropical cyclone analysis sa Camarines Sur, early warning system protocols as in provincial disaster response plan for hydrometeorological hazards. Sa syudad ni Naga, nakaantabay ang lokal na gobyerno kan syudad sa magiging kamugtakan kan panahon ngunya na masunod na mga aldaw. Huli kan binabantayan na bagyo na pwedeng makaapekto sa syudad asin sa probinsya. Inimaski daiman subuot mahahagop ang syudad o Camarines Sur kan makusog na rapado nin duros. Susog ki Mayor Nelson Legacion, ginigibo man giraray nindaan mga dating pag-andam sa mga sitwasyon na igwanin maraot na kumugtakan nin panahon na pwedeng makaapekto sa syudad. Si usual instruction, ginigibot naman po yan peripirmi. Bako lang sa lado kan City Agriculture Office, sa Enro, kundi si iba pa na invuelto sa mga arugaling paghahanda. Ang City Engineer's Office, ang SWAMO, and of course itong City Disaster Risk Reduction Management Office. Tatantyaon ta ngunyan sa good sa aga.
Sa iba pang issue, nag-abiso ang lokal na gobyerno kan Virac sa probinsya kan Catanduanes sa saindang mga residentes na mag-antabay sa kamugtakan kan panahon. Alagad sa mga official sources sana arog kan pag-asa. Ang paglilinaw kan lokal na gobyerno kan Virac Catanduanes nagpuon matapos ang naglakop na salang impormasyon na subuot may matamang bagyo sa probinsya kan Catanduanes sa masunod na simana. Na bako man subuot totoo. Sa pagbabalikan news break, pagdakul kan mga nagpapalimo sa sentro Canaga, nanutaran kan CSWDO. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga nangganang Sangguniang Kabataan Chairman sa Naga pinagsumpa na ni Naga City Mayor Nelson Legacion kasubagong aga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Si Naga City Mayor Nelson Legacion na nagpasumpa sa 27 Sangguniang Kabataan Chairman kang Naga na ginibo sa conference room kang City Hall building pagkatapos na nakang flag raising ceremony kasubagong aga. Digdi itinao sa mga SK Chairman ang silang out of office na tulos man pinagpirmahan. Tulong puntos ang pinagtawan doon kang alkalde bilang mensahe sa mga bagong leader kan mga hobenes sa syudad. Three things. Number one, election. Number two, membership before the Sangguniang Panglungsod. And number three, sharing of executive function.
Si Vice Mayor Nenny De Asis, presiding officer kang Sangguniang Panglungsod na makakaibahan sa loob ng 2 taon kan masunod na Sangguniang Kabataan Federation President ang nagpaabot man kang sayang mensahe na sinundan man ni SK Federation President Kali Tripulca na iyuman ang outgoing Federation President kang SK. Ang pipiliin nindo, iyo po ang matukaw sa Sangguniang Panglungsod as ex officio. Makakapatunay si Kylie na bako po akong madaling boss. Nagtutuyaw ako as nag-aagot pag may nahihiling po akong medyo aayon sa pagpadalagan ng sanggunian. Pagpaabot ko graning pag-congratulate sa Saindo Gabo sa pagana bilang mga SK chairpersons ng Saindo pong sa diring mga barangay. Ang pakadang upupungon niyo na po ang Saindong eleksyon para sa SK Federation. Sa kuya lang pong mapapaabot sa Saindo pong pilion, ang Saindo pong personal na desisyon dapat. Kung isay po sa hilingin dapat na maging sunod na SK Federation President, na sabi nga ni Sir Allen, iyo po ang matukaw bilang ex-officio City Councilor, diyo po sa satuyang syudad ni Naga. Matapos ang pagpapasumpa, nagdiretso man ang SK Chairman sa Naga City Science and Technology Centrum para duman magpili nin magiging leader na matukaw sa laog nin 2 taon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ginibuman kang nakalis na Sabado asin Domingo ang mandatory training para sa mga nangganang SK Chairman asin SK Kagawa digdi sa syudad ding Naga. Pinanginutan ini kan Naga City Youth Development Office na pinapamamayuhan ni Mr. Johan De La Rosa. Digdi pinagtukdoan subuot ang mga bagong opisyalis kan SK kung paano ang paggibo din resolusyon asin ordinansa. Highlights naman, ang pinakainot, dapat nga ni pinakainot naman itong ethics, yan din itong history kang SK, local governance, and minutes and resolution making. Sa iba pang bareta, pagdakul nin mga nagpapalimo sa Sentro Canaga, nari sa kan City Social Welfare and Development Office. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Pagdakol ni nagpapalimos ang inireklamo kan mga pasahero sa mga pampublikong transportasyon arog kang bus asin jeepney sa Naga. Sigon kay Annabel Vargas, pamayok ang City Social Welfare and Development Office, bako usa ng mga aki ang mahiling niya naglilimos. Hindi na lang bata ang pumapasok sa sasakyan, kundi pati yung mga adult. Pero yung mga adult na malalaki yung mga katawan, ibig sabihin pwede din magtrabaho, kaya lang yung paraan ng paghihingi ginagawa nila. So ngayon, pumapasok sila sa mga bus. Tapos, yung mga pasahero minsan natatakot kasi malalaking tao nga. So, ang sabi, hindi naman daw mga taga-Naga, taga-ibang lugar. May nakaandam man na aksyon nagigibuhan ang CSWDO sa mga makukuang paralimos. Kung hindi sila taga-Naga, iuwi namin sila sa kanilang munisipyo. Pero kung taga-Naga, meron kaming gagawing intervention sa paraan na, siyempre, patatawag namin yung mga magulang. Tapos tatanungin din namin bakit nalilimos sila. Kasi sa amin naman, ang expectation kasi namin, kailangan walang naglilimos kasi may school ngayon. May pakiulay man si Ma'am Annabel Vargas sa mga bus asin jeepney driver manungod sa isyong ini. Ang pakiusap sana namin, yung mga driver ng jeepney, tsaka driver ng mga bus, yung mga aircon na nagbabiyaya ng Dagat o del Rosario, kung nakikita nilang pumasok tapos naghihingi, di pababain na lang nila. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Naga College Junior Cubs asin Naga College Tigers nakaabante na sa semifinal round kang nagpapadagos na Bukal Season 5. Aramon naman ang kompletong detail sa report ni Kayla Casulia. Sa enot na pagkakataon sa istorya kan Bukal, naghampangan ang duwang makusog na eskwelahan sa kawat na basketball sa syudad ni Naga, ang Ateneo Golden Knights asin NCF Tigers. Ini sa nagpapadagos na Bukal Season 5. Passes to Agawa. Now to Borromeo with the layup. Different forte here. Tinapos nga ng Junior Golden Knights yung kanilang elimination round with 3 to inbound. Passes to Manzanares and a great shoot here. What will he do? Now, a score again. 3, no good. Yanan for that offensive rebound. Bantay sarado. And now,
back to NCF basketball. What a great... Amay pasana, pinano na nin mga taga-suporta kan duwang kupunan an Ateneo Gymnasium. Pag-abot nin second as in third quarter kan kawat, pugol hinangos ang mga paradalanin huli dukot ang laban kan duwang kupunan. Pinto Mahilom. What a nice pass para dito. And kay Cristina Marie De Lara, thank you so much po and happy viewing. Now, a point with 11 seconds to shoot. Ranin for the inside shot. That's good. Sa huri, nasungkit kan NCF Cubs ang kapangganahan kontra Ateneo Junior Golden Knights sa score na 66-59. Gina naman kan Annunciation Juniors and Seniors, ACC Juniors and Seniors, ACLC Hawks, NCF Tigers Senior asin Ateneo Seniors ang kapangganahan. Sindanaan maharampangan sa papaaboto na semifinal round sa maabot na November 18 and 19. Sablaon to the rescue on that last play. Katamora throws for that three and has chance for the Hawks here. Del Rosario, back-to-back points coming. Pang Sablaon. Matos getting that offensive rebound, going inside, passes it to Salvacion, floater, that's good. Dakulaan kaugmahan kan NCF Tigers ninhuli maabante na sinda sa semifinal round. Pinagandaan po talaga namin yung quarterfinals hanggang sa championship. So parang nag-hard work kaming masyado sa training, binigay namin lahat. So nakita namin yung results dito sa laro. Binabati ko nga pala yung especially kay Pres Mario and kay Ma'am Noemi Villanueva. Then sa buong NCF community, then sa Junior Cubs, NCF, sa bond din sa semifinals. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Mientras tanto, Coach Noli Ayo kan Mindanao Sports Commission nagbisita sa live game kan Bukal Season 5. Nagbabalik si Kayla Kasulya. Sa enot na aldaw kan quarterfinal round, nagbisita ang nagibukan mga tataramo na kalaro kita, hindi kalaban, asin ang coordinator for Mindanao Sports Commission na si Coach Noli Ayo. Kalaro kita, hindi kalaban. Bago magpo ng kawat, pinanginotan niya ang oath of sportsmanship sa duwang team. Can I ask everyone to raise your left hand and put it sa shoulder ng katabi nyo? And repeat after Coach Mac Tripulca. Kakawat, takabakong kalaban. Kakawat, kaamigo, kaibahan. Let's give ourselves a big round of applause. Just Mabalos, enjoy the game. Proud niya man na sinabi na sa iyang dating mga players, iyunaan coach kan Ateneo asin NCF. I think I'm the proudest person in this place tonight because I can claim that I am a person who coached Brian Ayo when he played for Ateneo de Naga and coached Mac Tripulca when he enrolled in the Ateneo basketball camp that I started. Dakulaan sa iyang kaugmahan ninhuli makalihis ang 10 taon, nakabalik asin nakadalan siya nin live game kan Bukal. Bilang saro sa mga nagpuon kan sports sa basketball sa syudad ni Naga asin dating head coach kan Ateneo de Naga University, dakulaan sa iyang kaugmahan sa nahiling niyang improvement kan Bukal. So if there's a big difference, I see the crowd, I see that there's, that we're starting them young. And sabi ko, de garon niyo na-realize that this is not just crowd you are bringing. These are the future generation of college students, of parents that when games like this happen, they're already in college, they will show up again. When they are parents, they will tell their kids, watch the games. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza.
Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.